Nish. 3, 2, 1, 9, go. Book him in which Shiram go sé tíocht amach agus chuir sé isteach an tafod Shiram. Okay. Sin mar is fearn is choróm is Ted Cruz. Níl Ted Cruz ag déanamh mór an chun na túraí na réamh Afrisaí bhréag nó faoin na achtas ar Super Tuesday. Chosann Ted Cruz le déanamh an plean buaite aige. Fiú agus a hansannaí de Super Tuesday gairí níos cuile. Agus tá gníomhíocht mar sin níl gníomhíocht mar sin I déanamh táda chun na réamh Afrisaí a bhréag nó faoi in sa réamh Thábháin. Thug sé ar dhian cheistú ó thuairisceoirí le déanamh in Texas agus cuimhne gur bás Texas dó. Agus rí le dhiúlta sé a thuair céir do tharlacht dó I ndiaidh an chéad lá Márta agus ní iarróch sé a chuiread cén stáit a bhuaich sé sa rééis sin chéad lá Márta. Sé bhíon idir 10 agus 5 stát déag I gceist do Super Tuesday ach tá cín eile cín mór ina dhiaidh sin mar Ohio agus New York agus Texas féin. Tá mé fistrach a déir sé. Well, déir sé ar dús go naireoch leis ach beidir nach bhuaíoch sé chuige fan géad nó níos mó. Tá mise fistrach a déir sé céimhéad tuairiscóirí atá ag ceistú Marco Rubio a cháil ceithre státa sa chéile. Cé nuair becheartait seasa siar an mhairí as rás. Tá Cruz féin rééis tacaíocht Governor Texas Greg Abbott áil. Bhaid gach rud ag bra ar chuntas na doscarí ag deireadh Super Tuesday. Anis chuirú áras mór I nniuúl go háidithis na meán nuair beléir gur heb ar Cruz vótaí na suscéalach in Nevada agus South Carolina grúchtáil nó a rang nó ar a leid. Agus is deachair a dhéanamh amach cén fágur hála sin. Níl stair fada ag na suscéalaí ag catha vótaí. Go dtíobh níor tar an gcíomh isteach iad sa chóras vótaíochta America go dtí le déanamh. Agus is vótóirí sách guagach iad. Agus cá bhís nach bhfuil siad nálta ag gáifechas feachtas Donald Trump. Cibé caidir Ted Cruz ní bhaid sé ná seo ceann eile ar cheart a bheitham. Gus gan mór leis céile níos gan deomh talamh sláánna dhéanamh sagam sin.
Neil Ted Cruz I déanana tal of Slán den starter vi in Super Tuesday. Fair play hon I cheartó gus Donald Trump sa tosach nach cean ach déir sé go bhfuil an tír réam an fábrach. Déanana muid fecht a síocht crua déir sé gus drama sin I Trump, Donald Trump, chi a thug neamhord amlan do bhua Trump in Nevada. Bhua Trump rá cheann den chéad trí stát agus bhua Michigan amháin. So tar leis gúsáid íomhá an ghailh rud a chuireadh áthas Donald Trump tá muid tíáilte sús díreach san náid a rámuid pleanáid a bheith Super Tuesday le ráha glé, ráha soléir idir na híorthóirí. Ceart go leo más fíor sin bhí chaolaí ach tá níos mó le rá faoi ná sin déireann. Okay, well sin an méid faoi Ted Cruz so mé gír is all a raon leis agus rud beg a rá faoi Donald Trump agus bhaid mé déanana sin I dtaifead eile. So mar a miste libh bheanagaí liste na dtaifead agus feice sibh go bhfuil go mbeidh taifead níos nua gom Donald Trump agus mar atá sé chóirsa tuairte mas ceadmhacht an bhéarla réilgeach ar bhéarla le Paul Ryan agus bunaíocht an fáirtí. So slán támadín agus tásúla go mbeidh muidir caint sa rís ar a bhhail.